Tus poj niam no hnov tau hais tias tau ntev lawm nws tsis coj khaub ncaws nws thiaj pes kuaj nais muam, nais muam tias yog nws nrug hli lawm xwb. Tsis los los haj yam zoo thiaj tsis meem txom kuv. Tus poj niam no lub npe hu Sub Yeeb, yog ib tug ntxhais muaj nyiaj, nws muaj 40 xyoo lawm tab sis tsis tau yuav txiv, nws txiv thiaj li cem nws tias kom yuav txiv tsuas tsuag. Thaum tsaus ntuj Sub Yeeb mus ncig ua cas pom ib sab khau, nws tig mus ntsia pom ib tug poj niam tab tom yuav tua nws tus kheej. Sub Yeeb thiaj li hu thiab qw npaum cas los tus poj niam yeej tsis tig los li, Sub Yeeb thiaj li dhia mus pab. Thaum kawg Sub Yeeb thiaj li muab tus poj niam no rub tau los lawm. Sub Yeeb thiaj li rho ib ncuav pias rau nws thiab coj nws mus ntawm Sub Yeeb lub tsev. Tus poj niam no thiaj hais tias yog ua cas koj ho tsis nug kuv, yog vim dab tsi kuv thiaj tua kuv tus kheej? Sub Yeeb thiaj tias poj niam txoj kev tuag tsuas yog muaj ob yam, yam ib yog teeb meem hauv vaj hauv tsev, yam ob yog tshuav nuj nqis. Thaum no tus poj niam thiaj qhia hais tias nws thiab nws tus txiv nkawd lub tuam txhab poob peev thiab tshuav nuj nqis 11 lab. Nkawd ib niam txiv mus nrhiav cov neeg uas nrog nkawd koom tes tab sis lawv khiav tag li lawm. Thaum kawg tshuav ib qho nyiaj nkawd thiaj txiav txim siab yuav muab qhov nyiaj no mus ncig ua si lom zem kom txaus. Nkawd mus ua si ntawm ntug hiav txwv thiab mus yuav tau ib txhais khau zoo nkauj thiab kim tshaj plaws rau nws tus poj niam. Nyob rau hmo no nkawd thiaj li sib saib laj yuav ua cas thiaj them tau tej nuj nqis. Thaum tus poj niam tos nws tus txiv tsaug zog lawm tus poj niam thiaj li tseg ib tsab ntawv cia, nws tab tom yuav mus tua nws tus kheej ua txhaws kom nws tus txiv txhob tshuav nuj nqis. Thaum Sub Yeeb mloog nws tham tas Sub Yeeb thiaj cem nws tias nws ruam tshaj plaws li. Tsis ntev ntawd xwb tus poj niam tus txiv thiaj li tuaj tos nws mus lawm. Tus txiv tuaj txog tus poj niam thiaj hais thov txim, tus txiv thiaj muab nws puag rau hauv xub ntiag. Thaum Sub Yeeb pom nkawd sib puag li no, Sub Yeeb cia li muaj lub siab xav hais tias nws xav tau tus txiv neej ntawm no. Qhov tseeb Sub Yeeb thiab Thaij Loos nkawd twb sib paub ntev lawm. Yav tag los Thaij Loos mus thov ua hauj lwm rau Sub Yeeb tab sis Sub Yeeb tsis txais. Thaij Loos thiaj tau nug tias yog ua cas lwm tus ho tau ua cas Thaij Loos ho tsis tau. Sub Yeeb thiaj tias nws tus kheej tsis phim los ua txoj hauj lwm ntawd. Hnub tom qab Sub Yeeb saib xov xwm nws mam paub hais tias Thaij Loos nkawd tshuav nuj nqis 11 lab. Thaum no nws pom kiag sab khau nws thiaj xav tau ib lub tswv yim, thiaj hu kom Thaij Loos tuaj nqa nws tus poj niam txhais khau. Lub sij hawm Thaij Loos tuaj txog Sub Yeeb thiaj hais tias peb hnub xwb, 11 lab, yog tias koj li kuv hais. Sub Yeeb hais tas thiaj tig kiag mus ntsia Thaij Loos. Lub sij hawm no Thaij Loos thiaj li npau taws thiab cem hais tias txhob xav tias koj muaj nyiaj lawm yuav ua dab tsi los tau. Sub Yeeb kom Thaij Loos xav kom zoo mas teb nws rov qab vim nkawd tshuav nuj nqis ntau heev. Txawm li ntawd los Thaij Loos yeej tsis kam ua li Sub Yeeb hais. Thaum no Sub Yeeb thiaj li xa kiag 100 lab mus rau hauv Thaij Loos xov tooj. Muab 100 rau koj, ntej tshuav 900, ib hnub kuv mam muab 300 lab rau koj. Thaij Loos saib qhov nyiaj no tag kuj ua rau nws tsis pom qab yuav txiav txim siab. Kuv muab ib xuab moos rau koj coj mus xav. Thaij Loos hais tias kuv teb tsis tau koj zaum no, cia kuv mus nug kuv tus poj niam tso. Tas ntawd Thaij Loos thiaj li mus lawm. Thaum Thaij Loos los txog nws tus poj niam nug hais tias nws mus qhov twg lawm. Thaij Loos dag tias puas tab nws mus ncig hiav txwv ua si lawm xwb. Tab sis nws tus poj niam tias puas tab nws pom Thaij Loos nyob ntawm Sub Yeeb sab qhov rooj. Thaum no Thaij Loos mam tias puas tab kuv pab nqa koj txhais khau xwb, yog li ntawd khau ne. Thaum no nws mam xav txog puas tab nws muab sab khau cuam pov tseg lawm. Tus poj niam thiaj ua tib zoo nug nws hais tias yog muaj teeb meem dab tsi. Tsis txhob hais txog tus poj niam ntawd lawm. Thaum pom nws tus txiv npau taws nws thiaj li chim thiab tig mus. Tus poj niam ntawd muab 11 lab kom kuv mus ua hauj lwm rau nws peb hnub. Thaum hnov li no nws thiaj li npau taws thiab tias Sub Yeeb tab tom ua saib tsis taus nkawd. Nyob ntawm Sub Yeeb nws saib raws lub moos ua cas Thaij Loos tsis txawj teb nws cov lus li. Nyob ntawm Thaij Loos tab tom hais nws tus poj niam hais tias 11 lab tseem ceeb rau nkawd heev. Nws tus poj niam tias muab 5 nas this rau koj xav nyob ntawm koj txiav txim siab. Hais tas nws thiaj li mus lawm. Muaj ob tug poj niam tab tom tos nws cov lus teb. Nws tus poj niam tos tau 10 nas this tsis pom nws tus txiv los li nws thiaj li ua ib siab mus lawm. Thaum kawg Thaij Loos tsis paub txiav txim siab li cas nws thiaj ua ib siab cia nws tus poj niam mus. Tom qab ntawd nws thiaj li mus nrhiav Sub Yeeb. Sub Yeeb qhia cov cai uas Thaij Loos yuav ua. Yam thib ib Sub Yeeb hais dab tsi Thaij Loos tsis muaj cai txwv. Yam thib ob tsis pub Thaij Loos nug txog Sub Yeeb dab tsi. Yam thib peb ua dab tsi yuav tau kev tso cai los ntawm Sub Yeeb. Thaum hais tsis tau tas Thaij Loos tus poj niam thiaj hu xov tooj tuaj. Thaum pom li no Sub Yeeb txaus siab kawg li. Thaum tus poj niam hu tsis tau nws ua rau nws tu siab kawg li. Thaum ua hauj lwm Thaij Loos xav hais tias yog hauj lwm dab tsi tsis xav txog tias Sub Yeeb yuav kom nws ua ib co ntaub ntawv xwb. Lub sij hawm Thaij Loos tus poj niam los txog tsev nws txiv thiab nws tus tij laug thiaj nug txog nws tus txiv. Nws tseem muaj hauj lwm ib ntus ces nws los tsev lawm. Tsaus ntuj Sub Yeeb da dej nws xav hais tias ua li no yuam kev los yog lawm. Nyob rau hmo no ces nkawd ob leeg thiaj li muaj txoj kev sib hlub uas lom zem tshaj plaws. Qhov tseeb yog Thaij Loos tus poj niam ua npau suav xwb. Sub Yeeb hais Thaij Loos tias nws ua txhaum Sub Yeeb txoj cai lawm. Vim puas tab Thaij Loos hu xov tooj nrog nws tus poj niam tham Sub Yeeb twb hnov tas lawm. Tsuas yog hu nug txog kev noj qab nyob zoo. Txij no lawm tod ua dab tsi yuav tsum nug kuv ua ntej tso. Aw, ua li ntawd. Hais tas nws thiaj li sau khaub ncaws tab tom yuav mus. Thaum no Sub Yeeb thiaj hais tias txoj hauj lwm thib peb tsis tas ua los tau. Yog nej nyiam saib no ces pab kom like kom share kuv mam los tham.